Yang duit itu sekarang Bang Meli simpan aja dulu deh. Hah? Simpan aja dulu Kan deh. saya lagi perlu, Pak. Saya juga. Saya juga perlu. Lu gua enak sama duitnya tepat begini lo. Lu pelan banget ngomong. Yang dari Naiman kan. Jelas lu hasil makan tuh ya. Duit tenget kuping lu. Yang dari Naiman emang janjinya 60.000. Tuh kan, belum meset sama duit mah. Tadi yang lain nggak denger, gua kan duit denger sih. Ya memang lagi perluan lagi benar-benar, Pak, yang perlu benar. Tuh, Pak. Kagak hilang dah sama duit mah. Enggak ada. Jadi soal ente nih beneran masih mau? Ya kalau bisa dipakai, bisa gua pakai dulu. Nah, itu terus kan. Lah ente mau dipakai apanya? Duit mah udah habis, bisa gua atur. Ini Pak, mengenai persoalan ini saya namanya berbakti pada pemerintahan. Betul. Ya enggak, biarpun saya namanya.